ke daging mi tading masude nahi na holongan ni molo borhat po di jauh Tuhani rade maho tokong di pajowon nai so tuntar lalap mo
begasan las niroha. Sekami bona hasuhuton raja nami mula tema di haroromu di bagasan tikion parjolo pasaton nami ditinggalok kamu do keulaon dari koti lau pada foto kami di pogin alaman namarapang lambar jualon songon kata sambutan sia kami horas madirajai saluhna dohot instansi ni adat nang parsangapi hami di bius tahun las marohanami hasuhuton di haroromuna songon ima songon hata penyambutan sen hami bona hasuhuton mardongan uduk niroha dot hata mauliate songon ima dohon nami tuamu raja turomuna hami asam bardalan ulau nodo dinggan jalan mata pasu-pasu itu tong di hami terlubuh di bona dia sultan songon ima suara nami raja nami mauliate di hamu akka raja di huta do raja paradatan do akka donga tubuku naro di tikio iso tutu nunga hubara de hami pingga panukuna do libur do ringi sito suara diho amang udakku parsau nami upasa matu damang ulahumma ulau tahun dengan sian nama mulai saat tum nama ujungi sidok potima Nenang nadaku da berjuh sisa dan ludu do hita sada las niroha do niroha pe di bagasan tikion naik taulah madutu ima ada di inata kata halongi nong parjolo mani kalau kita di kinau salpu senarin masa tu kami pingga panukunanon ima nama disihon pinggan nahot nama resion parbuah pir parbuah horas-horas sok-sokoni nang napurat tiar asia tiarin dalam tujulu tiar dalam tujai sok-sokoni nang ringi situ suara asa tiu pasuarat memuji dewata di basah matu hitak kapas-pasuna jala di son totong di badopo doh pisu halasan salas marohata badan nama dewata maritulut terun ingat pangepudian di dainangi lang jumolo meninggalok kita satubu malas niroha di ita tubuh hasang ngapon tubuh akapara solayan panggabia di ita biar nama ngikut suarami anak dainang ngatung lasarwanami juga satikion angkidulim sebenarnya mau saya tuturi pos doro nami sedatang yang kita dulu tahun asam bardala do denggan marhide dawal kita akka ipolan nauli do nadenggan sian rajatta sesongoni udah song-songoni na siang nama kita madonga tubuh song-songoni nang situan natoro nanaing rawan non pada potok kita tubuhnya lama non lau mangusehon pasu-pasu si calo otta sian nama tadewata mulai mau pasatami tupala tubonasu raja panukun nami song nino masih dia to kana uliak kana ringgan senasa untuk niroha sekami persaud perhatu tu damang ima pikan nahoton asa ta damang to kahabekan na padalan ni ulot tadi bekas kemulan tema purat tiar ringgit sitio suara bosi napir hatana na uli hatana na dinggan tung takasma di pabotohon persaud na misyon ni Fatima tohomai tak paridik kita di son di jono di raja kita di bagasan tikion raja nami di bagasan tikion ngamanukun ia bonan ulot di bagasan tikion ima dia ka ari nang salpu nung parjono na inang nang sorma tuai di jotu hatta pengenan na sonami tung padi bagasan ilu hida hadi baga hadi hai ala di dawani do akar hatta marhide hai pason di hita na sa suruto kalmal madibona suhut jala hadi hai sadahata do hita raja nami raja panukun tu raja tadison dapat ditikina, dapat di bulanna, dapat di arna dengan ikutong do pasatota
songan ada mananggalang ni natutuai tu raja paradatan tu orang ni ulah-ulah siya kinjang tu toro tu kinjang terlububi ma nang tu rajat tadi baga setikyon nang situan na torope di salami mengamadu kura ka panukun ima hatana ima buana rajani panukun takasinaw yung purba takasami sa kola nung takasami di son siya nung atubong panukun tumakas sa marbubuan alaning ang sa tuhami bubuan ni Rajay ang diyak matutu apala di bagay sa sadaryon diyak ka kinasarpuit ima di pertuaw ni inata o pupelik boro manulla di hati hai takataw dito Rajata adong matikki nauli na dinggan laho pasahatun ada ni na tuwe marhitino di bagasan apala di tikyon kinaulion asa pasatot tama ada sau ni inata na taolomi laos mangihukma amata ufupi tuwe alani atong di bagasan tikyon alano nga sa dison tinggan nahot ang giya mahot paso-pason di bata si jalo muna tujuloan na riyon asa dabo akka nauli na tinggal iputiyan ni inata na taolongi dohot parbuay ribu parbuay per ang giya madipudian ni inata na taolongi tujuloan na itong maribu-ribu ma pinoparna di hamuna tujuloan jala pirma to di muna sa onara to pining asa di no to me pirma pokki bawal pasalongan pirma to di muna luju ma akka pasamo ang diyan matiar si dala na muna tiar ulo to di bagas sa dayon tiar paso-paso ni bata si dala muna to akka tiki na maluton los dison ima ring yo soara ang diyan matutu pinggil Zalenggan yakka pakka deota tuakka dikki naman saha dison busi na piso halasan asa pirma to dimuna lasmarwani barata lasmarwani to dimuna tujuluan na yon dung tapatulus ulaon sa ni natotote alani amang alanung ni pasatamu tuhami somos suku pusok dia kanauli na linggan nang pumbasata ito mo mancak ko mabayan mancak ko mapatodol mo madorong nami ma songo natin na ito madok asabit ang rilis mo nung gusto ko didurog po batuan di sudi na pinopaninata upupeli bormanulangi doon na ito upupeli dumorong tu mana rilis mo torok doon muna may sahat na sa umatuan sudi muna asubuton nami, pepeng mahamu satu na sa rumah tua pering-ring mo paupo. Jala sama tu na marnini, satu na marnono. Asa ni sulumin na sama tu batian. Di po diyan ni natay. Liling mahamu mangulo sa oras. Sa matu panggabian. Diyente, o pasama tu panapoltake. Jadi, diwamang panapol nami. Deson o pasatay matuho, pinggan nahot, parwiri-wiribo. Napuratia, pinggis Diyos wara do, bosi na pir. Asa sabol mamang, galang ni inata do amatay. Asa tong mardalan, pinggan mulai sa namang mulai, sa na tupawusukon. Noaing ko pa sa mamang po. Yang muna po na suton nami, tatong mardongan maulyati upasahat tami diulog tayo di bagas sadaron ima dinamasa kapitan apasangapon na tutuata ng jumulungo dini talo itakasma di ho hahaduli ima raja di padukun molosyan hami ang gidolim panapol sukun ni hahana do sukun yang gina nunga tung masay
Las berwata ima di sukumu tubuna sutota ipe amat tadi batama na manuturi na mangajari kita di bagas saderon asa anggiat martami sonang udah ta di bagas satukyon. Jadi losong lima di hamuna bona suton nami. Nunga masa takas bitu huzalo hami ima haduri muna ima tingkat penukunan na puratiar do perbusi ribu-ribu lu takas mon ima pisau alasan. Dia muna bonan Yesuton nami sen hami hahaduli muna nang takas di pasar tamuna ima pisau alasan nalaho manapol ada ni inata nang jumolo bodini ima inata opupelik bormarulang dohot angkiniba opupelik doli nang jumolo ring jutek nang pisau alasanon las maruhanya matari bata las manang rohan itu dita asa anggiat taru di pasu-pasu ita tutikan ro mariteon ulota di bergasin sadaron atong dohonon nama song padok ni si tua-tua asa ni bubuk main da dudut mangiuk ma nang si marhuli-huli horas paham muna amang ngami suhut song ni mahami angge haduli muna panapole sido boti hami bona di siton nami Dari jalan masa tamuna ima pisalasan nalaho manapol ya ada ni na tutote dia ma bona itu nami nang raja persep nami ada ni na tutote Kuna dengan suarami anak idaina dinawar 5 kita masih tulu ngados rohatta nang maka tahu tu raja ipe ngados rohatta unang nakamoru tagotak magajangna talilik bulunna taringo tu ada ni dainangon nunga sien nahir nasahir ni godok ta marhide tangyang ta mangido tu debata nang tu parto diota la pasa ada naumuli tu rajatta nang tu hita nama dongan tubuh talubu mahorong ni ulah-ulata nunga do sorwata jalan ngata apa sorwata manur borunta boru siha gojongani la mangalului jalan ngada apa be olat natolak po dulu nasida taringot tu ada ni dainangi mananggalang ni dainangi nyamma rajani panapol nawataho parjuno nyamma rajani panapol ada ni dainangi mananggalang naring spasor durajak kadadat tu horong ilo di hamna anggi dulu nami raja di pasaut jadi numa masa takasbe uber kami ima di pernako di mata neron somon ada umli na tutote kita di nama mulai dari pas kita di nama ujung dulu tadi begasan neron jadi solima di hamna raja di pasaut nami nang bonan hasuton nami bonan hasuton nami usah korma abal ma usah korma sabal maraja nami usah korma sabal maraja saat di sana saat matubatian horas mereka sudahnya satu perwasa jam sama penggabian horas pangalapa turis abu maka bisa daulaun di bagas hatikion tuhamu padenami raja ni pade dan asal natal ho raja ni pade koslurohan nami tuhamu raja ni pade nami nawa holongi nami ilok na jua songgot ma si buruk songgot tu habang ma si buruk songgot tu kea horos ma bisa lu nasuhut lo raja song lima pada nami nasinaria song lima madonga sangat mewasakan pada nami
Awas, lewat tadi. Dia. Tarik Pak Nay, Mak. Terus nang mau ya Mas. Mas. Oh, mau tuh enggak. Aduh jauh. Oke, di depan dia. Kedua. Boleh hawa. Tukang hari depan ni dah. Enggak, horas dulu Ali. Mose. Jolo. Keliling kau dulu lagi. Mas, kesalahan tu baul pasalamat. Firma to dinita sa lusu malang pasabotan. Si pemonito masuk di nama yang PPD nomor 525 ayat syada saha kedua.
anak na Tuhan Yesus Kristus na tumupalangit doho tanoon. Amin. Dibatado si pangapul jala mga lehon gugu, buhut mga lehon pangatusion tuhita. Martangyang mahita. Ali ama namin na di bagasan Kristus Jesus tuhata, tuhalak na dangor, tuhoma marpangusadian, bilas ni roha ng aka arsak ni roha, sadarion hingot tami do ng borhat tulapumu, ruas amado ina di huriam, ditadikodo akayanakon ng saluhut pinoparna, tutu namarsak do nasida alani namasaon. O mamangapun na siya matili, ale Tuhan, asa tayo ilingot warung na nalagay, idol daw sa pangapun ito. Ali Tuhan, sa ipasaw mabagabagam, tutongatongan ni keluargaon, asa taruli na sida di denggam ni basang, alay dada holani, pasu-pasu ma ulaw ni nasidaon manang di dia pero di akka inganan na maragami. Ay ido bohal nasida asa dohot pakyon nasida tumolu si ganupari, asa tarbay nasida manguloy ho ganu ari. Sa ilehong madi keluargaon pakirimon na mangulu, asa unang dopak hamatyani, ope saha di homa ngulu nasida. Ale Tuhan, perkara kami asini Tuhan Tuhan, ay siya odora kami sasahat hidup namion. Alay dada holani, atong saha di homahami sa luhupna, mangulu manang matepe, asa unang marisuang pakukopon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Ibe padaw masahit siyan hami, jalalehon hahipasot tu hami sa luhupna. Amen. Parboron namion ale Tuhan, takas dulu toh ale Tuhan, imaina nami nong salpui ale Tuhan, di bagasa sitaunon akabere namion, diari nong salpui ale Tuhan, Tuhan mangido kami Tuhan, di bagasa narion ale Tuhan, unang akalilu akapaberon namion doboron namion diakari nong salpui ale Tuhan, Tuhan unang ingot-ingot sude akka nong salpui ale Tuhan. Pasadar ma pikiran ni akabere kodo akabau puku di bagasa tikio nale Tuhan ngakebak tiap kami Tuhan. Saya tu homa ubasat tami ale Tuhan tordinami ale Tuhan. Asa marsada di roha kami do akapar boron namion. Padahal masih akakontok-kontokan akan orang nairan ale Tuhan. Di bagasa sadarion ale Tuhan bangulau neret tami. Namar hula-hula namar boru ale Tuhan di bagasa tikio. Sialani mo tungarong dosa namin meredo poko ale Tuhan. Jumolo masih sa Tuhan nagtaraba holong na sanom. Atong muli ate mo pasat tami tuho ale Tuhan margiti anakmu Yesus Kristus yokopan.
Ali di peta aman-amin sumurung dalan abadia. Jumolo asang puji-pujian kurang ma jumolo di pasak rona amin tungutul suam ali dengan bahasa na sumurung. Natutong lupa kilala kami asli tolong ni roham. Na manguduti hosa hanguduan. Na pataro kam salu na raja daliat na loon. Na marpunga malitukan ijolo niya laman ni asutong bulon nami. Ali Tuhan pagkasusaluk na ilupan. Nanayang ulang namin di baga sa tikyo. Dinamarningat do kami ali Tuhan. Idi inanami do ama nami naung tumulong ni ala mulia kaari na sartu. Ido ali Tuhan nanayang ulang ni boleh na suhuton. Ditonga-tonga ni paraton nami na sumaralo tulungan ni roham. Boto kami ali Tuhan nang tarlakaw kami sa laka na turi. Iya somadong ko. Alani ili pukahuriam ali tumulo ali Tuhan. Ditonga-tonga ni patangyangan di bagasat ikyo. Atong ali Tuhan. Kami majumul marsaringan nang binuan inanan. Ditonga-tonga ni pungano. Parsahalai parbadiai inanani. Asa dari jamita naman uli ya Tuhan. Tadi mobil ma di keluarga ni inanani doa amanami ng tumulong tinggi. Gabi marguguna siya. Totong pa ihutulog dalam mo. Ipaninggalon niya ka inanani do amanami tuak kari namay. Opat sima alay Tuhan. Lain ulang nasi dia matuturi ada sabatahun nang asiro hamal itu sudi ali Tuhan raja na tua sudi nam hula sudi tehena makaholo minasida asa mardalan udoni ibaga salah siroha anjit taruli tutu ali Tuhan guna suhuton masih di raja nalia dolo onja kapasupasum nasiak koi tuakari na mayu. Asa jupang matutuna dinala dapat niluan ni keluarga yang aku ni inanando amanami tuakari na mayu. Tatopos dorohan namin di Tuhan mo lumarong at tuku kami. Sonang do suaro. Di bagasan ko na mo Jesus Kristo Tuhan namin. Kanyo tuapan doon namin. Amen. Oh Tuhan, Tuhan mau pasahan ngoluki Tuhan donganiam diragang dipar ngoluonon donganiam sa
hahi pason. Ido ubahin na boy nuain marpuhami. Lumobi may di poparan ni na dua-dua nami popupelit si tumorang el boru si manulang nahinan. Dinaung marujung molu na dua-dua na siya akan hari-hari na salpo. Di patupa aka pinopar na Tuhan acara saut-saut ni na dua na siya naung marujung umolwi. Tung masayargado di na siya alani iya de Tuhan. Asa argatu tu ada tondang maralo ho Bartulomo ni roham. Asa jumolo disirai hatamihami. Saluhut akka pinopar otangan dohot akka raja. Na mangulahon adat saut-saut ni na dua-dua ni nahuhaholongi hami ima o pupelik situ orang inanami borusi manulang nahinan. O maali Tuhan nama masuk-masuk mulai sian nama muka acara kebaktian nami sahat rodina sipul adat saut-saut naneng si patupaon ni akka pinopar di bagasan ari sadarion. Jala lehon matuhan ari natiur lehon hadameon saluhutna na patupahon adaton mangasahon guarmi martangia kami tuho. Amin. Horas madihita saluhutna. Selamat hari Natal. Di hamuna secara khusus mah tu pinopar ni okupelik si tumorang nahinan el borusi manulang nahinan. Di patupahamudun waing acara saut-saut di parmoding nina dua-duamu di naung tapataruhon dia ke arenang salpu tu inganan paradianan parsatok kinani alata o jahatta laho patupahon adati di bagasan ari sadarion ima nata surat sian Filipisada ayat 20 sada rasudedu hita mangingoti hati Filipisada ayat 20 sada rak majohita madok ai Kristus doha modua diau jalalaba hamatea ima usahan bisa dinaik ai Kristus doha ngoduan diau jalalaba hamatea turupukon panidangion ni Apostel Paulus do pada waktu melayani ibana di tonga-tonga ni Huria Filipi jala lasdo rohani si Paulus tuhalak Kristen na adong di Filipi di hati-hai ala porseha nasida di Yesus Kristus jala burju nasida namar Tuhani alainang petung songoni dada nama dok akan aporsea na burju namar Tuhani dan mengadupi si tawonon dan mengadupi paru kilon dan mengadupi aka abad-abad jaladang nama dok dan boluso dinasida aka nama
kijang horo haroro ani saluhu silihon-lihon nadinggan dawak na saulibasa na mauliutus upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jamo may gabi uap na husus di julog pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasyang hami pilihanon pati pulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite toddim asalam hutad dahami godang nisi lehon-lehon mitu hami salam kir-kir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rak mangidoh kita di tangiang alia manami dari benua kijang say pinorbadia magwarmu say Roma harajaunmu say saut magnomo ni roham di benua tongaun somon dari benua kijang leon matu hami sadarion hamoduan siapari sesa madu sanami somon pane sanami di dosa lindungan namar dosa tuhami umat kami tugigot tu pamunjunan palu memahami sian pangago ai horo na pula harajao dohot haguguon rori hasangapon saliling nileleng na amin asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot parsauran ni todi parbadiyama nama ngaramoti hita saluhuna amin tayo horas mari hita saluhuna Marwani pada muna la samaron cakti muna majalu ulus na bahasa tamion kapasa matunda sila mau lihat itulah akalai nami iwoto nami jaluk na muna pandoyan tahu matung dia muna jika jauh tu dulu no pasu-pasu ni tuatai tong di balong nami di mana orang mah mau lihat itulah